To jest fragment filmu Besuchtwa Rewizyta. Takie fajne rzeczy tutaj są. Finden, dass das Besonderes. Schön. Super, Ja, das gefällt mir auch. super, Aber zobacz. das ist ein bisschen zu klein. Für dich ist zu klein. Klein, za małe. Klein, Za małe. klein. Ja dużo jestem, no. Aber das die Rock hat Rock and roll. Farbe. Rock. Dein Rock. Dieselbe Farbe hat. Farbę, a kolor taki sam. Ja. Tak, tak. Ja, sehr Tak. gut. Ciekawe, a ono 9,7 widzisz. Nie chcesz do żony kordaka. No to by Marzenkę trzeba było zapytać, nie? To jest typowo takie babskie auto, takie do Marzenki. No. A zobacz, a to. Zobacz. Zobacz. Schmetterling. Das ist Schmetterling. Das große, duże. Dobre na mnie. Das ist Schmetterling. Schmetterling. Bawełna? Schmetterling, das Motyl, czekaj. Zobaczę. To jest fajne, super. To ponoć piwo na miejscu robił. No to Ale to musi być niepasteryzowane, bo jak na miejscu to od razu się sprzedają, to... widziałem, jak Brynol walił. No, to na pewno musiał być Polok. Zobacz, Andrzej, zobacz, fajne, nie? Fajne auto w Kislu, 9,4 rok. No, 9,4 to może Nie za drogie. 15 lat, ale w Dieslu jeszcze by trzeba było zobaczyć, ile mu przejechano. To potem przyjdziemy, pójdziemy sobie jeszcze Może dalej jeszcze zobaczyć. co spuści na No, nim. ale to, a na pewno do 1500 na pewno spuści. No, ale fajnie. Podliczyłem, że klima też tu jest, szyby tak. Ale drogie, myślę, że 5000. No, że drogie. Jak przyjdzie kopią, bo był uno. No bo to szukają jakiegoś świadectwa pewnie. Ja, ist zu klein. Ja, leider. Ale jest klein. Ja, du bist... To chyba tu leją. Przecież tak myślę. Voll. Teraz stoi. Ale co, Antyk. Volkswagen? Nie, Mercedes. Mercedes. Aha. Die Mitarbeiterin sehr motiviert. Hat nicht sein Können und schafft es dabei, ihre Gäste am Herzen zu werden. Co wiem? Machte das durch die Not so viel Spende, was ich selbst gesehen No to dobre myślisz. Klub Filmu Niezależnego. Filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.